Sari piece. Dadak Lambing Road rong Bang Thir Bolong abang sorong kabucia lang karbiang lo autonomous council tum eviction det pen alang litum eviction pidet pen kedo ke thak labang so kisung kedo thai ka det pen alang litum kisung mate kaboha ngi ajo ansteme nang tum dak andang nang so dime bangker lage thesojur pathua klam hemalongsi padopono lasi pini ni tum daan kamu kana kahumuri pen kibang mate itum karbiang lo autonomous council mate dak lumbajong local MSC sar juni tumi opan itum lumbajong youth timi hinten kachunuriya ten pen alang lituman alang li nilutum opan mate dak arat tuman kanghon ka jin so pen tong se kot pen pini sang apen de puria the pen de osmar ke chormu tarpolin pen pranason alang li phan nang kirap ni pa jidun the pot lumbajong youth timi hinten alang li phan sar juni tumi phan suri kachoro ningkang sampajer pono napen puthot nilitum lumbajong yutti me hinpen kachuri dun thokang tingo bangala pulo khai ke sungapo mate tum karbi tum ki sungapo non asol se dokoglo pasi partialam jipupe dhoromalam jipupe pimpen ason ka frek dhorom ka frek tum taste me non adak ke doprong kisum thekti holo la se langli tuman buste me nilitum kachuri bangala pulo prabjim pen kirap ke pa jirje phansi kaprek dhorom jepu pepin parti jepu pepin song jepu pepin pen kirap ke pa jirje phansi ni tum lumbajong yutti me hin pen puthot chunuri dum tholo apena ko puthot kachunuri dum thu karbiang lo autonomous council asiem dr sa tuliram ronghang aphan buste me ni tum lumbajong yutti me hin pen kachunuri dum kasemet pete bangala pulo non ke doprong la pini election dat don thongke pra trok arat atuba phak prabjin pen non na ni thomong bong pen nangli tum ki thir thip aboha thik pidek nang po ben thik piserak nang po pusi ni tum no majong yutimi hin ben ke karbiang lo autonomous council asiem pen de ladak non ke do local MSC juniti mo phan pusteme kachunuri pono bangke prabjin pen nangli tum phan kanghon ka jin so pathe pon so iruyang bong pen alang tum han ke do ke thir thip kai ding pi ka boche thek je phan ka boche je adima thik pisarak nang ji pusi itum lumbajong yutumin ben ke chunuri padopona ron adak pini nangki pri rong pangthera long function bang ahen peneli ithithini kachuru bang si bibonpo athe niltum pini hok lotema dadak rong pangthera long don thongke bropo arat sreme nang pri lape niltum do thai ve po hisame ilitum non hejong kilik kachetoy dun ilituma MSC dadak lumajong constituency ben kehai dun kehai sar junitimu alangli kanghon kajinsu kethe parpik pen ajok niltum phan dadak sang tarpolin pen chenglok display glass plate lapen adak osomar dum phan kichu asiri pen chenglok han lapen jitu jitim ben kasing rai phan coil pen chenglok da kenang so sabun jang tu pen chenglok ladak non tong sekot pen semenil tum ladak pinung we lapen morning andap an phan semenil tum ladak kichu kujun pen chenglok e bang chepak la rason pen chenglok nil phan tong sekot pen kerap langli ni ngaru gedo langli kanghon kan supenang pali thek porang pan churu perfect lo lasi dilitum sunglo tema semenil tum non ke thetan kachunung ri bangkela lo lanon iprang ke bangji la tong sekot pen na chingwai pipon ji phansi si kachunung ri do athe ladak hemi pi kad nang ka boche dun ta do la pen ke ave pin non tum thek long ji la visa lage da thing no long lemu alang to sordun chot ansema tum do la pen pu power house na to la tum kortete da ka lia rai long lemu athe ke ong so gali la tum la da ka hema lemu lik pon polasi hola daksi lemu alang kang sam ke chayor do na tum mane daily wages mane arnis bang thame la dak masi
piso aso chupang ring i lasona family do mane condition be pin do lase rabjin men kithir thi balong le ladak ke pini ki prilap don thongke bra phara ta phan kaiding pi apiso so su kithir thi pen ki long phan kithik piponji phan si la dak 18 lumajong MSc sar juniti mung pen elitum kar benglong termas council CM sar Dr. Teleram Ronghang alang tum aphan thedung chenung ri bangela lo prabjin pen kithir thip adim angathik pipon pu bisi chening ri lo la pen ning the perfect lo nasi pini akerap nang paji ra patame 18 lamajong MSc sar juniti mu paneli rong bang thira kongchen bang sa pen suri ninga klong pen chongduk lo la pen answer se arang li ke isi hini ahormu kijo na hormu stamina ngli lo la pen la anvera hormu pen ke kidor iplum jila pukali la si nili kadok ve karbi ang long ke the giding la pen ke kido an asongja pi de han stami ka tuni ri alam the bangela pula nangli tum ladak party alam wan vera dhoroma alam wan vera karbi tangte karbi ko kaching hon pen anu tina khi adat pen sitame mane sang ilim mane lange bong mane ke phuru ya thi sita me nang li tum nang thon mi lapen ladak nang thon lo pulo tang te nang kari sep dun tum sta me dolo lasi ladak bangge li tum jasmet pet pini incident long bangge party alam wanang ni ladak bangge jasmet pet pulo tang te pini ason bangge aning duk lo anu tinda ning duk lo katok kabi tum ansta me ning duk lo isi labangge Hulkimo usini lihin pen bangke kipupon kang tung lo sita meaning cepat heponang ji elitum prabjen pen labang so solution long pon bopisi ning thelo la sinihin pen kipuji o ji alam bang gavelo nili pen kipuji bu bangke anu tin al karbi atum sita me kaching hon pen karbi tangte karbi party lang lera dhorom lang lera asap sabet kirap sita me nang litum ladak anang pati bok pen sabet kirap sita me wan bompo la pen ke nang thon bompo busi ning thelo